Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Квез виридаз малум тирвал, алай йис Дагъустан Республикадин кьил Сергей Алимович Меликован буйругъдалди СтӀал Сулейманан юбилейдин яс йис яз малумарнава. Гьеле алатай йисан эхирра Махачкъалада кьиле фейи гьукуматдин совещанидал региондин кьили лагьана, СтӀал Сулейманан мярекатар лап вини дережада аваз кьиле тухуда лагьана. И кардик чи райондин печатдин орган тир Куьредин хабарар газетдини еке ва баркаллу пай кутазва. Гьелбетда, газетдин сифте везифа язва райондин уьмуьр къалурун, ана кьиле физвай мярекатар, уьмуьрдиз кечирмишзавай проектар раиж авун, халкьдал агакьарун. Идахъ галаз сад хьиз, гьа кьилин везифайрикай сад хьанва чи газетдин гьа и юбилейдиз талукь гьазурвилер акун, и райондин школайра, библиотекайра ва маса организацийра тухузвай мярекатрикайни чи кӀелзавайбур хабардар авун патал. Лагьана кӀанда, йисан сифтедилай эгечӀна Куьредин хабарар газетда махсус рубрика ачухнава СтӀал Сулейманан 155 йис лагьана. Чна сифте и рубрикани башламишна, гьа и за виликдай лагьай Махачкъалада Сергей Меликова тухвай тешкилвилин комитетдин заседанидикай кхьенвай макъаладилай. Гьа заседанидал заз инал рикӀел хкиз кӀанзава Сергей Меликова лагьай гафар. СтӀал Сулейман зурба шаир я. Адан биография гегьенш къатариз чир хьун лазим я. Кьилинди, чна шаирдин юбилей алатай вахтар рикӀел хкун патал тухузвач. Чна гьакӀни ам акьалтзавай несилди зурба ксарин яратмишунрай къуват, къастунал кӀевивал къачун патал тухузва. Гьа оргкомитетдин заседанидал абуру ихьтин къарарни кьабулна: СтӀал Сулейманан чӀехи мярекат 17 лагьай майдиз Махачкъалада Урусрин драмтеатрда тухун ва 18 лагьай майдизни шииратдин мекел лугьузвай Агъа СтӀалдал гьа Сулейманан кӀвал-музейдин вилик гегьеншдиз тухуда лагьана. Гьа республикада тухудай мярекатрин планни гьа заседанидал раиж авурди язва. Чна гьа и, им газетдин пуд лагьай нумра я, гьа и нумрада и заседанидикай гегьенш макъала гунихъ галаз алакъалу яз, чна газетдин кьвед лагьай чина ганва СтӀал Сулейман Москвада лагьана лап чӀехи ихьтин гегьенш макъалани. Гьа и макъалани башламиш жезва Сергей Меликован гафарилай, гьада лагьай гафар чна и макъаладин кьилелай ганва эпиграф яз. СтӀал Сулейман неинки Дагъустандин халкьдин сад лагьай шаир, гьакӀ вичикай саки вири дуьнья рахай сад лагьай дагъустанви шаирни я. И макъаладин кьиле вичи лугьузва, ина ихтилат квекай физватӀа, СтӀал Сулейман Москвада. Чаз чизва хьи, 1934 лагьай йисуз Москвада СССР-дин писателрин сад лагьай съезд кьиле фена. Гьа и съездиз чи Советрин Союздин вири пипӀерай ихьтин машгьур шаирар, писателар фейиди я, абуруз теклифна. Лугьузвайвал, абурун кьадар 400 касдив агакьнава. Гьа и 400 касдин арада чи СтӀал Сулейман ава. И СтӀал Сулейман Москвадиз фидайла, адахъ галаз ина ЦӀадаса Гьамзат ва маса хьтин гьа девирдин машгьур шаирар галай гьадахъ фидай рекье. Анал гила поезд аваз фидайла Сулеймана лугьузвалда, ну, вичин фикирар раижзама, гьа за ина фена Москвадиз, завай гьакӀ хквез жедай туш, зун ана рахада, рахана кӀанда. Адаз лагьана авуналда ЦӀадаса Гьамзата, яда, ваз ам Агъа СтӀал туш, Кьасумхуьр туш, гьатта Махачкъалани туш, вуна Москвадиз фена гьикӀ рахазвайди я, ну, биябур жеда. Ваъ лагьаналда СтӀал Сулеймана вичин гафунал акъвазна, зун анал рахадайди я лагьана. Гьа и 1934 лагьай йисан 22 лагьай августдиз кьиле фейи пакаман заседанидал, съездал и СтӀал Сулейман раханва. Гьа им рахай гафар гьанал Суркова таржума авун урус чӀалалди, Максим Горькийдин тапшуругъ яз. Гьа и СтӀал Сулейманан рахунри гьахьтин ван авуналда гьанал ахьтин таъсир, вирида муьгьтел хьана, гьанал и СтӀал Сулейманан тӀвар вири Советрин Союзда раиж хьаналда. Гьадалай кьулухъди СтӀал Сулейманан шиирар Москвада чапдай акъатзавай Правда, Известия ва центральный маса газетризни акъудиз башламишна. СтӀал Сулеймана мадни Москвада 1935 лагьай йисузни иштиракзава, ада гьана кьиле физ хьанва писателрин союздин пленум. И пленумда иштиракиз хьанва чи Советрин Союздин гьукуматдин чӀехибуру. Гьабурун арада аваз хьанва Сталинни. Сталиназ ахьтин таъсирналди Сулеймана гьана рахай гафари ада вичин патав теклифна президиумдиз. Хабар кьурла кьулухъди гьанал СтӀал Сулеймана лугьун авуналда адаз, Сталиназ, бес чаз са куьмек галайди кӀанзава, Кьасумхуьрел консервердай завод эцигна кӀанда лагьана. Гьа идан тӀалабуниз килигна, чаз инал вирида чизвай Кьасумхуьруьн консервердай завод эцигайди я СтӀал Сулеймана тӀалабуна, Сталина тапшуругъ гуналди. Гьа и макъаладин кьилин метлеб гьа им я: СтӀал Сулейман Москвада лагьана. Гила заз рахаз кӀанзава и газетдин кьвед лагьай нумрадиз гайи СтӀал Сулейманан 155 йис рубрикадиз гайи макъалайрикай. И газетдани еке чка кьунва Дагъларин рикӀ ва я Сулейманахъ галаз гуьруьш кьил ганвай макъалади. Дагъларин рикӀ идан кьил гун хьуй дуьшуьшдин кар туш, 1933 лагьай йисуз чна винидихъ лагьай писателрин сад лагьай съезд жедалди вилик Дагъустандиз атанва Москвада зурба ихьтин писателар, шаирар, журналистар, ихьтин чкайрал яратмишунрин рекье алакьунар авай инсанрикай делилар кӀватӀун патахъай, гьа съезддин делегатар жагъурун патахъай. Гьа и Дагъустандиз атай инсанрин арада авазва Николай Тихонов, и художник Лаков, писатель Фатуев, Павленко, Луговской, ихьтин машгьур ксар галай. Гьа и Дагъустандиз атайла абур, атӀа авар, дарги, кумук, маса хуьрерани хьанвайбур. Кьасумхуьрел атайла и делегация Москвадин, ина инсанри абуруз лугьузва и райкомда: бес ихьтин СтӀал Сулейман шаир ава чахъ, гьадан кьилигна фена кӀанда. А СтӀал Сулейманакай Тихоноваз, Павленкодиз уже Москвада аваз хабар авазва, ихьтин вуч кас ятӀа. Ибур и Кьасумхуьрелай гьатзава рекье Агъа СтӀалдал, фена ибур таниш жезва СтӀал Сулейманахъ галаз. Сулеймана эверуналди мугьманар атанлай им хквезва багъда кӀвалахзавай лежбер итим яз, гьана хтана, ибур хатур тир тар аваз гьа кӀвалин патав, гьа тарцик ацукьна, ибуру инал танишвал гузва. Абуру лугьузвалда атанвай писателрикай сада: гьа, Сулейман, кӀела кван жуван шиирар. Гила мугьманар атайла вучна Москвадай, а тарцин патав хуьруьнбурни кӀватӀ хьаналда. Сада лагьаналда инал: бес, я Сулейман, ваз урус чӀал чизвач, на ви шиирар кӀелда, абур ви гъавурда акьадани? АтӀа абуруз лагьаналда: бес, Сулеймана лезги чӀалал кӀелда, куьн адан гъавурда акьадани лагьана. Сулеймана лугьузвалда: кӀела, кӀела атӀа урус шаирриз. АтӀа абуру кӀелайла хьи, идани кьил гьализ, мурмуриз вичин патав са вуч ятӀани тикрарзавалда. Мад хабар кьазвалда: я Сулейман, на кьил иле ийизва, вун куь гъавурда акьунна лугьуз. А Сулеймана жаваб ганалда адаз: шаир шаирни гъавурда налда лагьай гафарай кьазвайди я лагьана, гьахьтин къиметни гана адаз. Ахпа гьа инал Тихонова кхьенвайди я СтӀал Сулейманакай Дагъларин рикӀ лагьана чӀехи тир ихьтин очерк. Гьа очерк акъатна центральный газетризни, гьамни лезгидал перевод авуна чи Дагъустанда Самур журналдизни акъатайди. Гьа журналдай къачуна за бязи къейдер, гьам за и газетдиз ихьтин макъалани гьазурна, Дагъларин рикӀ ва я Сулейманахъ галаз гуьруьш лагьана. И газетда мад чна СтӀал Сулейманан вичин, гьар шаирдин вичин буржи, чи Куьре район, Москва шегьердиз, ихьтин гьадан кьилер ганвай шиирарни ганва чна и газетда. Гьелбетда, чи райондани Саид Мусинович Темирханован регьбервилик кваз и СтӀал Сулейманан мярекатдиз гьазурвилер акуни ва мярекат тухуни ихьтин тешкилвилин комитетдин заседаниярни жезва мукьвал-мукьвал. Гьа ихьтин са заседание хьайиди я райадминистрацияда 2 лагьай февралдиз. Гьа ана заседанидал чи райондин культурадин отделдин начальник, Дагъустандин халкьдин шаир Майрудин Бабаханова гьа тешкилвилин комитетдин иштиракчияр танишарна и СтӀал Сулейманаз бахшнавай мярекатар тухунин вичин пландихъ галаз. Гьам ихьтин акьалтӀай хьтин тамам план тушир, гьанал ида вичин план гъана раижна, гьанал рахай инсанрини гьадак ихьтин кухтадай дегишвилер аваз, гьабур гьанал раижна, ихьтин хъсан планни туькӀуьрнава. Гьа и газетдин вад лагьай нумрада гьа и оргкомитетдин заседанидикайни гегьенш макъала ганва. Кьвед лагьай чин авай макъала ихьтин итижлуди хьана лагьайтӀа, зун ягъалмиш жедач, ада кьил ихьтинди: 20 лагьай асирдин Гомеран машин ва шофёр. И макъала арадал тунин себебни ихьтинди я. За и СтӀал Сулейманаз бахшнавай макъалаяр кхьиз акурла газетда, и Кьасумхуьрел вичин культурадин хиле яргъал йисар кӀвалах авур агъа къартасви Тажидин Рамазанов атана зи патав. Идаз лагьана: гьуьрметлу журналист, хъсан макъалаяр жезва газетдиз на Сулейманакай кхьизвай. Ваз, лагьана, а СтӀал Сулейманан машиндал кӀвалахай шофёр вуж ятӀа чидани, лагьана. Дуьз лагьайтӀа, заз ихьтин ванер хьанвай, ну, заз тайиндиз чизвачир, за и гафни адаз хиве кьуна. Яда, лагьана, шофёр хьайиди, лагьана, зи дах я, лагьана, Абдуллатиф и тӀвар. Адаз вирида, лагьана, халу лугьуз, лагьана, гьам къени са кьадар яшар авай инсанриз чизмайди халу лугьуз, лагьана. Гьам, лагьана, Сулейманан шофёр хьайиди зи дах я, лагьана. Ина за гьа Абдуллатиф Рамазановакайни кхьенва, гьада Сулейманакай са кӀвалахнатӀа. СтӀал Сулейманан машин язва М1, адаз халкьди лугьузвай М-ка лагьана. За ахпа музейдизни фена, за музейдин къуллугъчийрихъ галаз ихтилатар авурла, заз малум хьана хьи, М-ка машин идаз ганвай тир 1935 лагьай йисуз Советрин гьукуматди. Сад лагьайди, Дагъустандин халкьдин шаирдин тӀвар раиж хьанвай вири уьлкведа. Гьа и себебдалдини ганва ва кьвед лагьайди, 30 лагьай йисара Дагъустанда колхозар тешкилиз эгечӀнавай. А колхозар тешкилуниз акси кулакар, гьахьтин маса инсанарни авазвай. И Сулейманан везифайрикай сад хьанвай вахтунда хуьрериз физ, инсанрихъ галаз гуьруьшмиш жез ва гьанал колхозрикай авай менфятдикай ихтилатар авун. И кӀвалах регьят хьун патахъай, и Кьиблепатан Дагъустандин къекъуьн патал идаз ганвай и М-ка лугьузвай машинни. Гьа и машинда аваз СтӀал Сулейман гзаф хуьрери къекъвена, гзаф хуьрери фейиди я. Лугьуз жеда хьи, колхозар тешкилуникни СтӀал Сулеймана кутунвай пай лап екеди я. И СтӀал Сулеймананни и Абдуллатифан арада ахьтин дуствилин алакъаяр авайди, чеб чпин арада гьуьрмет-хатур аваз. За Тажидин Рамазанова лагьайвал, Сулейман буба Москвадиз чна инихъ рахай съезддал фейила, ана хкведайла, ада вичин дахдиз къачуна Москвадин туьквенда костюмар хканалда. Гьа костюмар ада вичин дахмахдиз алукӀдалда, гьабур лап эхиримжи вахтаралди чпин кӀвале амалда гьа костюмар. Гьа ихьтин хуш рафтарвал авалда чпин дахдини СтӀал Сулейманан арада. И макъаладин мана гьам я, и СтӀал Сулейманан машин ва гьадан шофёрдикай. И чина чна гьакӀни ганва СтӀал Сулейманакай и чи уьлкведин машгьур писателри, шаирри лагьай ихьтин келимаярни. Чаз виридаз чизва хьи, квезни и районда гьар йисуз 21 лагьай февралдиз дидед чӀаларин йикъаз талукь яз илимдинни тежрибадин конференция тухузвайди. Алай йисуз и конференция 21 лагьай февралдиз и райондин культурадин дворецда лап гегьеншдиз махлукьатдин иштирак аваз кьиле фена. Гьа и илимдин тежрибадин конференциядин кьилни ихьтин тир, гьам бахшнавай тир СтӀал Сулейманан 150 йисаз. СтӀал Сулейманан шииратдин вахтариз таби тушир важиблувал ва квак тийир метлеблувал. Ина чи рикӀел лап мукьвал вахтар хьанвайди аниз, неинки Дагъустан Республикада, гьакӀ Россиядин маса субъектрайни машгьур инсанар хтанвай, шаирар, писателар, общественный деятелар хтанваз, гьанални гьабуру тереф хвена и СтӀал Сулейманан юбилей ихьтин виниз тир дережада аваз тухуниз ва и конференцияни идан шаирдин юбилейдиз талукьарна тухуниз тереф хвена гьабуруни. Гьа и газетдин кьуд лагьай чина чна гъвечӀи-гъвечӀи къейдияр ганва и СтӀал Сулейманахъ галаз алакъалу яз, Гьадаз маса инсанри лагьай келимаяр гьадакай, гьадахъ авур ихтилатрай къачунвай гъвечӀи-гъвечӀи къейдер. Абурукай сад-кьвед за икӀ куь фикирдиз гъиз кӀанзава. Еке къимет. Расул Гьамзатова са мярекатдал лагьанай: Заз СтӀал Сулейман хьиз Дагъустан вири дуьньядиз машгьур авур кьвед лагьай кас къалура. Расул Гьамзатован гафарин къаншарда сада залдай лагьана: Куьнени, гьуьрметлу Расул Гьамзатович, Дагъустан машгьурначни? Зун Сулеймана машгьур авур Дагъустанда хана, жаваб гана Расул Гьамзатова. Гила им шаиррин хуьр лугьуз лап гъвечӀи хьтин къейд я. Эфенди Кепиева кхьенай: Дагъустандин дагълара ва дерейра заргаррин, симинин пагьливанрин, къелечийрин хуьрер ава. Къариб кар ятӀани, Дагъустанда шаиррин хуьрни ава. И хуьре гьар са кӀвале ашукь яшамиш жезва. Ихтилат Агъа СтӀалрин хуьруькай тир. Гьелбетда, районда, за винидихъ лагьайвал, оргкомитетдин заседанияр тухузва мукьвал-мукьвал. Ингье мукьвал йикъара Дагъустандин Халкьдин Собранидин депутат, чи кьегьал хва Имам Музамудинович Яралиев хтана райондиз, гьада чи администрацияда и СтӀал Сулейманан юбилейдиз гьазурвилер акуриз талукьарнавай хьтин гегьенш заседание тухвана. Гьанални Майрудин Бабахановича и чи депутат танишарна и тухудай мярекатрихъ галаз, санлай къачурла Имам Музамудиновича разивал къалурна и тухунин кӀвалахдин планрилай ва и вичин патай теклифарни гана. Гьелбетда, ада дуьз къейд авуна, СтӀал Сулейманан мярекат вини дережада аваз тухунихъ галаз сад хьиз, гьадахъ алакъалу яз гьа СтӀалдал физвай рехъ, гьа мярекат тухузвай майданни хъсандиз дуьзмишна туькӀуьрна кӀанда. И патахъайни Имам Музамудиновича дуьз теклифар гъанва, райондин руководство исятда гьа теклифар кьилиз акъудуниз ихьтин гьазурни жезва, атӀуз ихьтин рехъ къайдадиз хкунин ихьтин кӀвалахдин планарни районда туькӀуьрнава. Гьелбетда, СтӀал Сулейманакай гзаф ксари келимаяр кхьенвайди я, адаз шиирар бахшнавайди я. Зи архивдани кӀвале авазва ихьтин журналар, газетар, атӀа вилик йисара акъатнава. Заз гьабурукай сад 1989 лагьай йисуз акъатнава Самур журналдин кьвед лагьай нумра гьатна зи гъиле. Гьа нумрада СтӀал Мусаиба вичин дахдикай кхьенвай къейдер ава, рикӀел хкунар. Зазни ибур лап итижлу яз акуна, за гьа СтӀал Сулейманакай Мусаибан рикӀел хкунар ганва и газетдиз. Гьада кьил гьахьтинди: 20 асирдин Гомер СтӀал Мусаибан рикӀел хкунра. Лугьузвайди хьи, шаир гьалтай югъ бахтлуди лагьана. За лугьузва хьи, шаирдикай рахай югъни бахтлуди я лагьана. Гьа и фикир аваз, за инал и фикир, СтӀал Мусаибан фикирар ганва. Вирида чизва хьи, СтӀал Мусаибахъ пуд хва авай тир. Мегьамед Юсуф Ватандин ЧӀехи дяведин йисара Керчь шегьер азаддайла игитвилелди телеф хьана. Мусаиб Сталинградда женгера иштиракна, гьана телеф хьайи кас я. Адан Мирзе Юсуф лугьудай гада дяведа хурудал орденар, медалар алаз хтана хуьруьз. Ада колхозда председатель яз кӀвалахна. Эхиримжи вичин уьмуьрдин яшара ада гьа вичин бубадин музейдин директор яз кӀвалахна. Исятда лугьун хьи, гьа музейдин директор яз кӀвалахзавай Дагъустан Республикадин культурадин лайихлу работник, шаир Лидия Стальская гьа и Мирзе Юсуфан руш я. Гьа вичин бубадин гъиле кьур кӀвалах ада баркаллу давамарзава. Гьа ина, ам заз чиз, чи газетдин 12 лагьай нумрада авай макъала, им заз чиз гзафбуру кӀелнава, кӀел тавур касдивай атана ина газет къачуна кӀелиз жеда, лап итижлу макъала хьана я, рикӀел хкунар я. Чаз гьа Мусаибан рикӀел хкунар кӀелайла, чаз акӀ жезва хьи, чи виликай СтӀал Сулейман вуч карагнава, гьада ацукьна, хатур тир тарцин кӀаник шиирар теснифзава. Гьахьтин итижлу макъала хьанва адан рикӀел хкунар. Ингье исятда чна гьазурзавай газет язва 13 лагьай нумра, им чна къе гьазурзава, жуьмя юкъуз акъатдайди. И газетди чна Девирдин тӀвар эцигай шаир лагьана ихьтин макъала ганва. И девирдал тӀвар эцигай шаир лагьана и гафар язва чи Дагъустандин халкьдин шаир Агъа СтӀалви гьа Сулейманан шииратдин булахдай яд хвейи Фейзудин Нагъиева лагьай гафар я. Гьада, гьа и макъалани за къачунвайди Фейзудин Нагъиеван Самур журналда. Гьада ихьтин гафаралди башламишзава и макъала. Эгер чна гьар са халкьдин культурадиз вил вегьейтӀа, анай чаз чпин девиррал мешреб гъайи инсанар жагъида. Ахьтин ксарин тӀвараралди девирар лишанламишиз жеда: Гомеран девир, Платонан, Эсхилан, Дантедин, Шекспиран, Пушкинан, Эминан девирар. Неинки са лезги халкь паталди, гьакӀ Дагъустан паталдини 20 лагьай асир, гьич са шакни алачиз, СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галаз алакъалу я. Эхь, ахьтин маналу келимаяр я. Гьа 19 лагьай асир гьакъикъатдани има СтӀал Сулейманан девир яз тарихда гьатнава. Гьа и макъала чна гьазурзава газетдиз, им чна газетдиз гуда. Гьелбетда, газетдиз чна йисан эхирдалди гун фикирдиз къачунва материалар, литературадин эсерар. Чна 18 лагьай майдин вилик, СтӀал Сулейманан хайи йикъан вилик чна, ам чи райондин руководстводин тапшуругъни я, махсус газет акъудна чна Куьредин хабарар лагьана. Гьаниз за къемаз гьазурзава материалар, ана ихьтин лап ихьтин важиблу хъсан материалар кӀватӀна кӀанзава, гьабур чна кӀватӀзава, гьабур чна къенлай кьулухъни кӀватӀун давамарда. Идахъ галаз алакъалу яз заз лугьуз кӀанзава хьи, и СтӀал Сулейманан юбилейдихъ галаз алакъалу яз, чаз и чкайрилай ихьтин макъалаяр агакьарзавайбур ава, агакьариз кӀанзавай ксар ава. ЧӀехи пай ихьтин Сулейманан юбилейдихъ галаз алакъалу яз абуру чаз шиирар рекье твазва. Гьелбетда, шиирар хьана кӀанда вичин мана-метлеб авайбур. Вични СтӀал Сулейманакай кхьизвай шиирдихъ ада ван авуна кӀанда, ам кӀелзавайбуру хушвилелди кьабулна кӀанда. Гьайиф хьи, мана-метлебди зайиф шиирар агакьзава чал, гьабур чавай газетдиз гуз жезвач. Гуз тахьайтӀа чаз абуру ихьтин бейкеф яз хъфизвай вахтар ава. Бязи вахтара фена райондин администрациядиз, гьаник жавабдар работникриз лугьузва гузвач лагьана, ана чаз зенгер хъийизва. Ахпа фена гьабур къалурай лагьай талукь ксариз, чи районда авайди Дагъустандин халкьдин шаирар, хъсан ихьтин яратмишунрин рекье авай инсанар авайди, гьабуруз къалурайла, гьабуруни ихьтин разивал гузвач. Яни Сулейманакай кхьей шиир шиир яз хьана кӀанда. Чна гьабурувай тӀалабзава бейкеф тахьун, хъсан шиир чна и чи материаларни акъвазарна, абур чна газетдиз гудайди. ГьакӀни бейкеф хьана кӀандач, газетдиз гудай шей шей яз хьана кӀанда. Гьелбетда, завай СтӀал Сулейманакай, адан яратмишунрикай лап яргъалди рахаз жеда. Инал чна гьа чи фикирар чна абур газетда къенлай кьулухъди йисан эхирдалди гуда. Заз и СтӀал Сулейманакай авур жуван инал ихтилатар гьадаз бахшна кхьенвай жуван шиирдалди акьалтӀариз кӀанзава. Сулейман. Халкьдиз масан жавагьирар туькӀуьрай, Лезгистанда гуьзел чӀалар къекъуьрай, пашманвилер шадвилерихъ элкъуьрай, чи рикӀ алай шаир я вун, Сулейман. Ви гьар са цӀар якъут-гевгьер, къизил я, ви шиирар гуьзелни я, кьезил я, абур кӀелун ачух жедай гуьгьуьл я, чи рикӀ алай шаир я вун, Сулейман. 20 асирдин Гомер лагьай тӀвар къачур, лезги миллет дуьньяда машгьур авур, Капиева Казбек дагъдив гекъиг авур, чи рикӀ алай шаир я вун, Сулейман. Етим Эмин фейи рекьяй фена вун, бажарагъдай адан сухта хьана вун, вал гьейран яз дамах ийиз авач вун, чи рикӀ алай шаир я вун, Сулейман. Ви билбилди къенин къузни ванзава, гьар са шиир кӀел хъийиз мад кӀанзава, абурай чаз гележегни аквазва, чи рикӀ алай шаир я вун, Сулейман. Несигьатдин Шалбуз дагъ яз хьана вун, сад Аллагьди Самур вацӀ яз гана вун, гуьзел мадин вацра дидед хана вун, чи рикӀ алай шаир я вун, Сулейман. Яшар хьанва 145 атана, ви юбилей къейдзава эл атана, ви шиирал гуьл тахьай кас аматӀа, чи рикӀ алай шаир я вун, Сулейман. Гьуьрметлу юлдашар, чна инал лагьана макъалаяр чна гун давамарда къенлай кьулухъдини йисан эхирдалди. Идахъ галаз алакъалу яз чи редакциядин коллективди ихьтин фикирдал атанва чун, чна и газетдин редакциядани чи районда шаирар ава, паталай къвезвай шаирар ава, мугьманар ава чи редакциядиз, чна гьабурухъ галазни ихьтин гуьруьшар тешкилда, гьа гуьруьшарни чна и Кьасумхуьруьн телевидениеда куь фикирдиз гъида, и шаиррихъ галаз къвен лугьуз кӀанзава хьи, куьн къведайла чи редакциядиз кьвед-пуд кас ша, чна инал чи коллективди ихьтин гуьруьш тешкилда, чна куь фикирар, чаз и юбилей тухуниз гьикӀ аквазва гьазурвилер, куь резени, куь теклифар авани, гьабурни чна гуьзлемишзава, куь литературадин эсерар, куь макъалаярни гвай ша, буюр, чун куь къуллугъда гьамиша акъвазнава. Гьа иналди за СтӀал Сулейманан 175 йисан юбилейдиз талукьарнавай передачани гана куьтягьзава, яб акалунай квезни чухсагъул.